Tag nrho rau ib tsoom phooj ywg thaij tag los thaij dua, kuv yuav los tso thaj uas dub nciab ntawm peb taub hau ntawm no na, kub hnyiab los yog tias ncho pa lug li qhov nej pom uas tab tom ncho pa puag tod no. Hnub no ces kuj yog tias peb muab dej tua tag rau lawm ces kuj yog hais tias kuj tuag lawm thiab mas, ces peb muab tshum uas pawg los yog muab tshum uas qawj tag li qhov nej tau pom ntawm no, qhov tseem ncho pa puag tod na, kuv muab rub los kom ze nej thiaj tau pom thiab. Qhov no yog av kub hnyiab na, qhov no yog av kub hnyiab, kuj yog ua ib qho me nyuam xov xwm txaus ntshai thiab kub kawg nkaus nyob rau lub sij hawm no. Peb tej xaim dej ces pom pawg lug li qhov tom no xwb, cov xaim dej tua dej li nram no na, xaim dej mas rub los kom ze nej thiaj pom na, cov xaim dej xws li cov no puag tom no. Thaj av nyob rau saum no kub hnyiab loj thiab ncho pa kawg nkaus, kuv niaj hnub thaij ua ntu zus los rau nej saib na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov no tshwm sim thiab muaj tseeb tseeb tiag tiag tsis yog dag na. Thiab tam sim no ces thaj av no kuj kub hnyiab es peb tas zog tua dej thiab ho cov av no ho ntub ntub ces txoj xaim phas rub cov av no los pais ho no los txeej ntau ntau ces peb tab tom los pais daus av na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb txoj hauj lwm ces niaj hnub hnia cov thaj him no xwb ces kuj yog hais tias hnyav kawg nkaus thiab. Peb yuav los daus pawg av xws li ob tug phooj ywg tom no ces los daus tom no na, txoj xaim phas txoj no los txog qhov no ces xaim phas kuj yog nws tsis qawj zoo na ces los poob rau no ntau ib tog siab siab no. Peb txoj hauj lwm hnyav kawg nkaus thiaj tau nyiaj na. Yog thaum twg hais tias lub tsev tom no ncho pa lug thiab kub hnyiab loj tshaj no thiab peb ho tsis xuas hluav taws tua lawm kuv mam thaij rau nej saib na tsoom phooj ywg sawv daws na.